Shalom, selamat pagi kepada kita semua. Terima kasih karena bersama-sama dengan saya di dalam kebaktian secara pribadi. Sebenarnya inilah kebaktian pribadi saya, tetapi saya ingin mengambil inisiatif untuk meletakkan video ini di dalam channel saya untuk saya berbagi berkat melalui pelajaran kepada orang lain. So, seperti biasa kita akan meneruskan pembacaan pelajaran yang begitu baik di dalam buku Jalan Menuju Yesus. Terlebih dahulu, mari kita berdoa dan saya pimpin kita dalam doa. Ya Bapa kami yang baik, yang penuh dengan kasih dan belas kasihan, puji syukur kami ucapkan atas perlindungan Bapa sepanjang malam tadi dalam istirahat kami. Kami bangun dalam keadaan yang baik, dan pada pagi ini terima kasih juga karena Bapa sudah memberi kesempatan untuk saya meluangkan masa untuk membacakan firman Tuhan melalui buku yang sudah tersedia di hadapan saya. Bila berkati setiap pelajaran yang akan saya baca dan saya akan dengar, biarlah itu akan menjadi satu kekuatan dan pendorong kepada saya untuk lebih mengutamakan Tuhan di dalam hidup ini. Dan terima kasih kerana sudah mendengar doa ini, mengampuni setiap dosa kami. Semua ini saya serahkan dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa, amin. Oke, pada pagi ini saya akan membacakan satu lagi tajuk, yaitu bertajuk pertaubatan. Oke. Bagaimanakah seorang itu benar di hadapan Tuhan? Bagaimanakah orang berdosa boleh dibenarkan? Kita boleh mendapatkan keamanan bersama Tuhan hanya dengan melalui Kristus. Tetapi bagaimana kita boleh datang kepada Kristus? Ramai orang mengemukakan pertanyaan seperti ini. Pada hari Pentakosta, orang ramai mengetahui betapa berdosanya mereka. Mereka katakan kepada Petrus dan apostel-apostel lain, apakah yang harus kami buat? Kisah 2 ayat 37. Petrus menjawab, berpalinglah dari dosa-dosamu. Ayat 38. Dia menjawab soalan yang sama beberapa hari kemudian dengan berkata, berpalinglah dari dosa kepada Tuhan. Kisah 3 ayat 19. Bertobat maksudnya memohon ampun ke atas dosa dan hindarkan daripadanya. Kita tidak akan membuang dosa kecuali kita sadar betapa besarnya dosa itu. Tidak ada perubahan yang sungguh-sungguh di dalam kehidupan kita sebelum kita mengambil keputusan untuk meninggalkan dosa. Ramai orang yang tidak percaya dengan pertobatan yang sungguh-sungguh. Berjuta-juta orang menyesal karena mereka telah berdosa. Malah mereka menukar cara hidup mereka karena mereka takut perubahan salah itu akan menyebabkan penderitaan. Tetapi cara demikian, orang-orang seperti ini hanya merasa sedih kerana penderaan ke atas dosa, tetapi tidak memikirkan tentang dosa itu sendiri. Esau
menyesal karena kehilangan berkat dan kekayaan daripada ayahnya kerana dosanya. Bilam berasa takut apabila melihat malaikat yang memegang padang berdiri menghalang perjalanannya. Dia berkata, "Saya telah berdosa." Dia takut kehilangan nyawa, tetapi dia tidak benar-benar menyesali dosanya. Dia tidak mengubah pikirannya atau membenci apa yang telah dirancangkannya. Yudas Iskariot menjual Tuhannya kepada mereka yang sudah merancangkan untuk membunuhnya. Kemudian dia berseru, "Aku telah berdosa mengkhianati orang yang tidak bersalah sehingga dihukum mati." Matius 27 ayat 4. Pengakuan seperti ini dipaksa daripada hati yang merasa bersalah oleh kerana sangat takut hukuman. Penyesalan dalam hatinya hanya di luar kerana anak Tuhan yang sempurna itu sudah pun dijual untuk dibunuh. Dia tidak benar-benar menyesal kerana dia berpaling daripada Yesus, satu-satunya yang suci di kalangan bangsa Israel. Firaun, Raja Mesir, sudi mengaku bahawa dia berdosa apabila Tuhan menghukum dia. Dia mau terlepas daripada kesakitan dan kehilangan. Tetapi apabila kesukaran itu berhenti, sekali lagi dia menentang Tuhan. Orang-orang ini menyesal dengan akibat dosa, tetapi mereka tidak berduka cita kerana dosa tersebut. Apabila kita menerima pengaruh Roh Tuhan, hati nurani kita dilemahkan. Kita melihat bahawa hukum Tuhan itu suci dan hukum itu meliputi seluruh hidup kita. Kita mengetahui hukuman ini menjadi dasar pemerintahan Tuhan di syurga dan bumi. Yesus ialah terang dan yang benar yang datang ke dalam dunia menerangi semua manusia. Yohanes 1 ayat 9. Cahaya seperti ini menebusi fikiran yang malap serta menerangi pengetahuan yang tersembunyi. Kita tahu bahawa Tuhan itu benar. Kita takut untuk datang di hadapan si pemeriksa kerana rasa bersalah dan kotor. Lalu kita melihat kasih Tuhan, keindahan, kesuciannya dan kegembiraannya. Oleh ketulinannya, kita berhasrat untuk menjadi suci dan dapat berbual-bual dengan Tuhan semula. Doa Daud apabila dia merasa begitu berdosa menunjukkan duka cita yang benar-benar, pertaubatannya yang benar dan sungguh-sungguh. Dia tidak cuba menghindari akibat daripada perbuatannya. Daud dapat melihat bahawa dosanya besar sementara hatinya yang tercemar. Dia benci dosanya. Dia berdoa agar hatinya dibersihkan, seterusnya memohon ampun. Daud maukan kegembiraan yang benar-benar suci. Dia mau agar dapat bergembira di dalam dengan Tuhan.
dia telah dimaafkan. Berbahagialah orang yang tidak dituduh Tuhan dan atas perbuatan yang salah, orang yang tidak berjiwa penipu. Mazmur 32 ayat 1 dan 2. Kasihanlah aku ya Tuhan, karena kasih-Mu yang berkekalan. Hapuskanlah dosa-dosaku. Aku tahu kesalahanku. Aku sentiasa sadar akan dosaku. Jauhkanlah dosaku, lalu aku akan menjadi tahir. Basuhkanlah diriku, lalu aku akan menjadi lebih putih daripada salji. Jadikanlah hatiku tahir ya Tuhan, baharulah batinku dengan roh yang teguh. Janganlah membuang aku dari hadirat-Mu, dan janganlah mengambil roh-Mu daripadaku. Berilah aku sekali lagi kesukaan yang datang dari keselamatan, dan jadikanlah jiwaku taat kepadamu. Janganlah membunuh aku ya Tuhan, juru selamatku. Lalu dengan gembira aku akan mengisytiharkan kebenarannya. Mazmur 51 ayat 1 hingga 14. Pertobatan demikian adalah di luar jangkauan kuasa kita. Kuasa untuk bertobat hanya datang daripada Kristus yang membawa pemberian Tuhan kepada kita. Banyak orang tidak mengerti pertobatan dan mereka gagal menerima pertolongan yang Kristus mau berikan. Mereka fikir mereka tidak datang kepada Kristus kecuali mereka bertobat. Mereka percaya pertobatan menyediakan jalan untuk pengampunan dosa mereka. Betul, seseorang harus bertobat sebelum diampuni. Hanya orang yang sungguh-sungguh menyesali dosanya merasa perlunya seorang penebus. Tetapi apabila seorang harus menunggu sampai dia bertobat baru datang kepada Yesus, haruskah pertobatan menjadi penghalang di antara orang berdosa dan juru selamat? Alkitab tidak mengajar bahwa orang berdosa harus bertaubat sebelum dia datang kepada Kristus. Kristus mengundang setiap orang sambil berkata, "Datanglah kepadaku semua yang penat, memikul beban berat, dan aku akan memberikan perhentian kepadamu." Mazmur 11 ayat 28. Kuasa Kristus memimpin seseorang kepada pertobatan yang benar. Petrus menjelaskannya apabila dia berkata kepada Yesus, "Dia yang Tuhan tinggikan dengan tangan kanannya menjadi putra dan penebus untuk memberikan pertobatan kepada Israel dan pengampunan dosa." Kisah 5 ayat 31. Roh Tuhan memimpin kita kepada pertobatan dan untuk diampuni oleh Kristus. Setiap hasrat yang baik datang daripada Tuhan. Dia hanyalah satu-satunya yang membuat kita bencikan dosa. Setiap hasrat untuk untuk kebenaran dan kesucian datang dari Dia. Apabila kita melihat keadaan kita yang berdosa, kita tahu Roh Suci sedang mendekati kita. Yesus berkata, "Apabila aku diangkat dari dunia, aku akan menarik setiap orang kepadaku." Yohanes 12 ayat 32. Kristus harus ditunjukkan kepada orang berdosa sebagai penebus yang mati untuk dosa-dosa mereka. Apabila kita melihat anak manusia di atas kayu Kalvari, Dia mulai mengerti bahwa Dialah penebus kita. Lalu kebaikan Tuhan memimpin kita kepada pertobatan.
Apabila Kristus mati untuk orang berdosa, Dia tunjukkan cinta yang terlalu dalam untuk kita mengerti. Apabila kita melihat cinta itu, hati kita dijamah dan kita menyesali dosa-dosa kita. Kadang-kadang orang berdosa merasa malu terhadap dosa mereka dan meninggalkan beberapa tabiat buruk mereka. Mereka membuatnya tanpa mengetahui bahwa mereka sedang ditarik kepada Kristus. Tetapi kuasanya yang memberikan mereka hasrat yang sungguh-sungguh untuk berbuat baik dan menolong mereka mengubah jalan-jalan mereka. Rohnya yang mempengaruhi hati naroni mereka dan membuang kesalahan dari hidup mereka. Kristus menarik orang-orang berdosa memandang pada salibnya dan melihat bahwa dosa menyebabkan Dia mati. Hati nurani mereka terganggu, lalu mereka melihat dosa-dosa itu sebagaimana adanya. Mereka mulai mengerti sesuatu tentang kebenaran Kristus. Mereka berseru, "Apakah dosa? Mengapa Kristus harus mati? Apakah semua cinta ini dan penderitaan perlu untuk menyelamatkan hidup kita? Apakah Dia menderita semuanya ini supaya kita mendapat hidup yang kekal?" Orang berdosa menentang kasih Tuhan dan menolak untuk ditarik kepada Kristus. Jikalau dia tidak melawan seperti pasti akan ditarik kepada Kristus. Lalu mempelajari rencana Tuhan untuk menyelamatkan orang-orang berdosa. Dia akan bertaubat daripada dosa yang menyebabkan kesengsaraan anak Tuhan itu. Tuhan yang menguasai alam juga bercakap kepada manusia. Dia memberikan suatu hasrat besar untuk memperolehi apa yang belum mereka dapat. Tidak ada perkara di dunia ini dapat menemui hasrat demikian. Tuhan maukan manusia memperoleh rahmat Kristus serta dengan kegembiraan yang kudus. Ia seperti yang dapat membawa damai dan damai dan perhentian. Penebus kita selalu mencuba menuntun fikiran manusia melalui dosa sebaliknya, menikmati berkat yang tidak terbatas yang Yesus berikan. Ramai orang yang melihat kepada dunia untuk mendapatkan kegembiraan. Tuhan mengatakan bahwa mereka meminum air dunia yang tidak bersih. Dia menjemput mereka, "Marilah siapa sahaja yang dahaga, terimalah dengan air, dengan percuma air yang memberi kehidupan, siapa saja yang menghendaki." Wahyu 22 ayat 17. Maka itulah pembacaan kita yang sudah kita dengar bersama-sama tentang pertobatan. Pertobatan yang sungguh-sungguh rela untuk diubah dan datang kepada Tuhan adalah satu pertobatan yang kita pelajari pada pagi ini. Maka dengan pelajaran ini juga mengubah hidup saya di dalam pertobatan dan mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan saya. Terima kasih atas pelajaran ini yang begitu mengangkat jiwa tentang pertobatan kita daripada dosa-dosa yang kita lakukan.
Terima kasih kepada kita semua yang sudah pun mendengar. Biarlah kita renungkan pelajaran ini sepanjang hari ini dalam kehidupan kita, dan dia akan terus menjadi berkat kepada kita, memberi kita peringatan untuk senantiasa memandang kepada Tuhan walaupun kita seringkali jatuh di dalam dosa. Saya akan berdoa dan kamu bolehlah berdoa di tempat kamu masing-masing. Terima kasih, kita berjumpa lagi.